go Gleacaíocht ar na Seansálaithe. Is mise Hugh Mac Giolla Chearra agus leath seachtain tá maith againn, I would say. Bhí sé go go maith so tá mé chomh sásta anois, but i bhfad níos fearr anois go mbeidh mé libhse, le mo chuid comhghleacaithe, le mo chuid cairde. Ar dtús báire, tá mé anseo mar is gnáth le Áine Mhaoir. Áine, goidé mar tá tú? Tá mé iontach, Hugh. Tá mé i ndiaidh mo chéad seachtain a chaitheamh sa bhfostóir. Just, seachtain iontach sort productive thiocfadh liom a rá. Tá mé ag mothú maith. Tá mé, níl mí Eanáir chomh gruama is a shíl mé go mbeadh sé. Chomh productive mar nach raibh tú ag obair le haghaidh go mhéad seachtain agus anois. Gabh leithscéal, bhí mé ag déanamh freelancing. Just doing what you can get ag déanamh, and speaking of doing what you can get, tá mé anseo fosta le James Ó Flatharta. James, goidé mar tá tú? Yeah, go maith. Tá brón orm. Tá brón orm. Like, that was too brutal. Yeah. This is payback don tseachtain seo caite, sílim. Yeah. I don't do what I can get because I don't get anything. Okay, so sin rud amháin. Yeah, bhí mé beagáinín uaigneach, tá mé ag caitheamh mo hata Cowboys sin, chaill mo fhoireann ar an deireadh seachtaine, the Cowboys san NFL. Ach then tháinig tusa ar an camera agus rinne tú damhsa beag stupid sin agus tá do gheansaí théis meangadh gáirí a chur orm arís. So yeah, tábhacht seo anois. So yeah. Do dhuine ar bith, seo é an fógra is fearr le bheith ag amharc ar an fís don podcast seo, cos just tchífidh siad mise ag damhsú thart i mo gheansaí funky ó Seeking Judy, branda as Éirinn. Bhfuil 's agat cé a amharcann tú cosúil leis? Bhuel, sort an stíl éadaí atá ort faoi láthair. Bhfuil 's agat Gráinne Binns a bhíonn like ar roller skates ar TikTok? Yes! Sílim go bhfuil roller skates a dhíobháil ortsa, bheadh sé an sort on brand duitse leis an geansaí sin ort. Oh, so, rinne mise, so bhí mé ag iarraidh a bheith ábalta scátáil a dhéanamh, bhí mé ag iarraidh déanamh like skateboarding a dhéanamh, so tá ceann agam faoi mo leabaidh. But just níor éirigh liom. Tá mé ábalta like seasacht ar an mbord agus achan rud but ní thig liom just like ní thig liom aon rud a dhéanamh air. But yeah, but an dtig leat tusa a shamhailt like i rollerblades, like ag dul síos like Venice Beach sidewalk agus Frank Ocean ag casadh ar stereo as ard ar do ghlúin. Lost in the heat of it all. Agus just Is é Hugh an hipster is mó atá aithne agam air. As in like na jumpers bhíonn air, an skateboard agus anois tá sé théis DJ decks a cheannacht. I don't, he's kind of a try hard hipster. Listen, I'm not trying hard at Harvey, this is all natural. Tá seo like ag tarlú go nádúrtha go huile is go hiomlán. I don't know an mbeinn an oireann na rollerblades. I mean tá mé gafa léi ar bhonn Gráinne Binns. Tá sí class. Agus and I might have a crush on her, but like ach amháin sin. Look, thig liom é a rá, like níl mé chun níl mé chun gan é a admháil. She's a babe. She's a babe, she's an absolute babe. So samhlaigh an bheirt againn anois just scátáil linn thíos, Pier Cé Dún Laoghaire or whatever. Be the most Southside Dublin, oh, bheadh sin actually chomh cringe. No, ní thiocfadh liom, ní thiocfadh linn é a dhéanamh. Ceann eile de do chuid coinne aisteacha cosúil le rud éigin amach as scannán. Yeah, exactly. Yeah. Rollerbladeáil síos in aice leis an Liffey le chicken fillet rolls acu agus Frank Ocean ag blareáil amach as probably iPod Nano duine eicínt agaibh. Wow, okay, come on. No, going one better, Walkman. Whoa! Yeah, bíonn orainn CD a burnáil agus cuireann muid na hamhráin ar fad ar an dlúthdhiosca. Yeah, má bhriseann aon duine isteach i ríomhaire glúine Hugh ariamh, just feicfidh siad LimeWire air. You know go bhfuil scarf agam le stuff LimeWire air. Yeah, as chaith sé amuigh i nGaillimh é le mo chairde. Yeah, agus bhí tusa like, obviously tú ag caitheamh do chuid stuff Dún na nGall, and I was like, no, is dathannaí LimeWire é. No, shíl mise gur, na Lime scooters leictreacha. Yeah. Sin an rud go raibh mé a bhí ann, ná bí inse bréige. Ah, dúirt tusa liom bhí tú like, 'cause tá sé glas agus buí, so bhí tú like, dathannaí Dhún na nGall. As ansin chonaic mé an logo. Yeah. And then Was that like nuair a bhíonn daoine ag rá, oh yeah, bhfuil go leor éadach branded agat, like Nike, Prada, Gucci nó rud eicínt. Hugh, tá an oiread brands weird agatsa, man. Tá LimeWire, Greggs, Greggs, yeah. Lidl. Lidl, Brandaí randama as Éirinn, wrestling brands, muid stocaí which are like from a 90s Japanese deathmatch pro wrestling comhlacht. FMW for life, man. FMW for life. Tá an eagrán an tseachtain seo bailí 180 ón tseachtain seo caite. Tá sé caite bhí tú like, mná, mná, mná an tseachtain seo. Oh yeah, bhí mé just ag caitheamh scarf LimeWire agus Well, dúirt mé libh, I was like, níl mé ar aon coinní, so it's, um, you know, I, I get Níl mé even fiú ag cur críoch leis an abairt sin. Yeah, just níl, tá mé just, I'm just vibing away. Thig leatsa bheith, oh, James, do you know ba cheart dúinn a dhéanamh lá éigin? Mise agus tusa ag déanamh mhalairt ar ár gcuid vardrúsaí. Can you imagine tusa ag caitheamh mo chuid éadaísa Oh agus my mise ag God. caitheamh do chuid éadaísa? Cad a cheapann tú? Like, Yeah. do you think, do you think an oirfidh mo chuid éadaí duitse? Well, bhí mise ag cuimhniú ar change up the style beagáinín anyways, like, so yeah, might as well. Might as well é a dhéanamh lá eicínt, yeah. Oh my God. I rith amach Áras na nGael. Ní thig liom Hugh a shamhailt ag caitheamh like do blazer checkered, you know, ceann a dúirt daoine go raibh tú cosúil le Mark Wright ann. Ní thig liom Hugh a shamhailt ag caitheamh rud a bhí like chomh foirmeáilte sin. Déanaim é and it like nuair is gá tú é a dhéanamh bím ag caitheamh like tá culaith agam I do own a suit like tá like tá siad agam. Bhfuil sé ó the Debs. No comment. No, cheannaigh mé ceann anuraidh le haghaidh bainis. I swear. So yeah, and I mean beidh sé an culaith céanna a bheidh orm ar achan ag achan uile imeacht le haghaidh like 5 bliana eile, but you know that sin é an culaith atá agam. But dtig leat James a fheiceáil in like mo chuid geansaithe nó i mo chuid um, t-léintí. Like unhinged James, b'fhéidir nuair atá sé ar meisce, 'cause ba chuma leis. I think he'd kind of own it, you know? Ach ní thig liom like sober James a shamhailt compordach sna héadaí sin má thuigeann tú mé. To be honest, níl mise le feiceáil san éadach full stop. Like, just... Like an, an slabhra? Ní, ní fheicim Oh, no, James no, no, caitheamh like, slabhra. no, no. No. Ní ní mé caitheamh slabhra. Tá brón orm. Níl. Ní mé Paul Mescal. Ok, an dtig linn just, ok, because um, tá an tá an slabhra scriosta faoi láthair, so níl slabhra agam. So can we do a, so can, can we do a post-mortem? An, an éirigh an slabhra domh or was I being a tit le haghaidh cúpla seach, le cúpla mí ansin? No, so, seo mo rud. Right. Is maith liom slabhraí, a lads. Bhí do cheann ró chunky. Ró chunky? Yeah, like bhí sé chomh, like bhí sé rófhada is ró chunky. Mine's ceann níos tanaí. It's just giota níos lú, bheadh sé, bheadh sé go breá. Yeah, aontaím leat sin, ach See, rud éigin weird, like, nuair a bhí tusa ag fáil gléasta le n-oíche amach ag an Oireachtas, bhí mé ag breathnú ort, bhí mé like, bhfuil an leaid seo actually ag dul amach san éadach seo? But then, like, nuair, but then nuair a chas mé agus muid amuigh, bhí mé like ag rá, He's an, bhfuil Hugh fashionable nó, like, céard atá ag tarlú? Cén chaoi a bhfuil sé ag breathnú go maith now all of a sudden? Like, we're like, what? Céard atá ag tarlú? Tá a fhios agam goidé atá i gceist agat, because dúirt mé seo cheana, cos ghléas mise is James suas an oiread sin don podchraoladh beo, like chuir mise blazer dress orm is chaith James suit beagnach, agus chuaigh chuaigh Hugh síos i crew neck jumper agus an slabhra seo. But as ar dtús bhí mé ag rá, jeez, do you know what, thiocfadh leis iarracht níos mó a dhéanamh, but then bhí muid thíos ansin, I was like, Oireann sé dó. Yeah, bhí mé like, It it's so works. weird, like, yeah. All black fosta, I'd like to remind Yeah. that it was, oh, that it was an all black outfit go Fit, fit. hiomlán. Fit, No, bhí mé, but- I was my streetwear era. Tá mé ag dul, tá mé ag dul mo look a athrú completely ceapaim. Tá tú ag dul Well, look a athrú. Againne oíche breithlá s'againn don No, cóisir. no, no, no. Well, tá mé ag dul amach anocht. Mhm. So, What? um, yeah, yeah, Jerry tá- did. Oh, my Ah, tá briste. Uh, yeah. Ah. I know. Um, Rinne tú Yeah, iarracht maith in fairness. yeah, in fairness, agus tá mé fós after women, like, so sin fós tarlú, like, so. Sin rud sin Um, rud is probably, tábhachtaí. probably not by my choice. Ach, um, anyway, tá mé ag cuimhniú, I- tá mé actually ag cuimhniú go for the tash. Oh! Agus tá spéacláirí ceannaithe agam. Is- Agus tá mé as in- ag cuimhniú, yeah, agus Coinní tá mé ag cuimhniú, gan. agus tá mé ag cuimhniú, um, buzz cut a fháil. Oh my God. Yeah. Beidh tú go hiomlán difriúil. Yeah, Yeah. beidh tú cosúil le duine difriúil. Do you mean Mm. spéaclaí gan aon um, prescriptions iontu? Just blue tint glasses, like. Oh my God. I'm wearing them ironically. Yeah. I think Jenna, absolutely. Yeah. 100%. Why not? It's deadly. Oh, beidh tusa ag cur cosúil le hipster, beidh tusa ag cur cosúil liomsa má dhéanann tusa sin. Beidh tú cosúil le Hugh ach Hugh atá ábalta féasóg a fhás. Okay, well let's not we don't need to get we don't need to get the digs in. All right, come on, hold on. Come on. Níos well déan rud tá cuirim well in fairness tá muid just ag goil amach anocht agus tá ceann de na lads tá tais sin anyways agus sé just gur ormsa agus ceann eile de na lads tais a bheith orainn. Well, bhí muid ag obair le chéile so just ceapann muid go mbeidh sé greannmhar má na triúr amach sa town le mustaches so dúirt muid ah we'll just go with it. Agus is sin dúirt mé well ní sin t-aon rud atá ag cur as dom ná an gruaig so níl 'fhios a'm an bhfaighidh mé buzz cut fós nó nach mbeidh. Fuair mé cheana but I don't know cineál is maith liom mo ghruaig anois but yeah b'fhéidir. We'll see. An-suimiúil. Mm. An-an-suimiúil. Either beidh seo iontach nó uafásach. There's no in between. Yeah. I mean, beidh sé ina flop nó just oibreoidh sé. So, I don't know, beidh le feiceáil. Yeah. Ar a laghad, it's not like go bhfuil tú ag athrú like dath do ghruaig or like níl tú like muna oireann an buzz cut duit. No, What are you as in saying? I'm saying as in má chuireann tú dath isteach i do ghruaig glacann sé i bhfad níos faide é a dhul ar ais ag like do sean dath or whatever Yeah. unless go cuireann tú Yeah. dath isteach ann arís. Do you know what I mean? Whereas má just gearrann tú do chuid gruaig le gas, just fásfaidh sé amach arís and ní like. Ní But tá sin mar dhéanamh fá choinne dath do lads, mar fásann gruaig s'agaibh amach agus gearrann sibh achan flippin' coicís é, so bíonn an dath imithe chomh tapaidh sin. Bhuel gearraimse mo chuidse achan mí. Bleach it, bleach it, bleach it. Gearrann mise mo ghruaig chuile occasion. Chuile I know. occasion. Oh my B'fhéidir, God. You know, chuile occasion nó chuile choicís. So, b'fhéidir go mbeidh sé chuile sheachtain. Oh my God. Má tá tú ag fáil buzz cut, má tá tú ag fáil buzz cut just ceannaigh razor agus déan é tú féin. Genuinely, no, cos, cos, cos cheannaigh mise ra-, nuair a bhí mise ag déanamh an buzz cut bhí, um, cheannaigh mise razor agus chaith mé like 35 €40 or whatever agus d'úsáid mé like achan seachtain. So like dá raibh mise, dá raibh sin mise ag dul chuig an like barber achan seachtain like chaithfinn God knows cá mhéad airgead whereas Yeah, yeah, yeah. Ach bhfuil, you know, like razor leictreach agat fá choinne do fhéasóg, sure oibreoidh sin. Oh yeah, but like look, like má tá muid in an buzz cut like is just one time thing like, you know. Yeah. Tá sé ag dul dul isteach anois is rá like tá mé ag iarraidh mo chuid gruaig a thabhairt don Make a Wish. Níl tú ag cailliúint an oiread sin gruaig anois, James. No. Hey, hey, Is maith liomsa mo comb-over agus mo fringe, ok? Right, so Agus then- oireann sé duit. Agus oireann sé duit. So, an ndéarfá James go mbeidh sé de nós agat sin a dhéanamh? Oh! Oh! Ohó! Ná maith mé. Segue. Well, níl 'fhios a'm, níl mé in ann buzz cut a fháil chuile lá, so, Sorry, this is true. This is true. Unless go bhfásann do ghruaig amach chomh gasta agus ansin. Yeah. Nó an fáth go bhfuil muid ag caint faoi nósanna is because friend of the show, déarfainn, Catherine Ní Mhaoláin, bhuel cara domhsa ar aon nós, and by extension déarfaidh muid an show, tá podchraoladh aici, Sílim That, agus it's all faoi like, you know, mindfulness agus mental health agus you know gur gné di féin, all that good shit. So um, mholfainn go mór é. But chuir sí rud éigin suas ar Instagram le deireanas agus bhí sé 7 lá agus 3 nós, so it's 3 nós a roghnaíonn tú le dhéanamh achan lá le haghaidh seachtain, nach b'é? Rud nach bhfuil, nach ndéanann tú de ghnáth, rud éigin a chuidíonn leat féin um, na 3 nós a dhéanamh. So uh, Áine, tá tusa ag déanamh é, chuir tusa suas ar do ghram féin é. Yeah, so chonaic mé go raibh cara eile den seó, Seán Ó Maoilchiaráin, um, ag déanamh seo agus sin dóigh a bhfuair mé amach faoi. So bhí mé live ansin tráthnóna Dé Domhnaigh ag rá, right, tá giota beag spreagadh de dhíobháil ormsa anois le tosú ar an aclaíocht i gceart arís is, you know, just aire a thabhairt domh féin, you know, is dúirt mé post úr, dearcadh úr, let's do this. So yeah, roghnaigh mise um, Gluaiseacht de chineál éigin a dhéanamh fá choinne 7 lá, más é sin dul chuig an gym nó siúlóid fada a dhéanamh nó cibé rud é. Agus roghnaigh mé chomh maith le roinnt léitheoireachta a dhéanamh achan uile lá agus le mo five a day a fháil, mo chuid glasraí is mo chuid torthaí a fháil achan lá, just cinntiú go bhfuil mé ag ithe an méid ceart. I know tá sin scanrúil mar choincheap fiú do dhuine nach n-itheann glasraí ar bith. Bhí literally bhí banana agam inniu agus bhí Ah, tá mé chomh bródúil asat. agus bhí bacon and cabbage zinger agam inniu fosta ó Centra le tréan carrots agus parsnips agus agus uh, yeah, bhí sé rank but bhí but cheap mé um, So bhí just sé agam. Itheann Hugh a chuid glasraí nuair siad báite in im. Yeah, basically, yeah. Come on, obviously. Microwaved. Yeah, microwave. Yeah, come on, sin an dóigh is fearr le é a dhéanamh. Um, was cad é mar tá tú ag fáil réidh leis, cad é mar a éiríonn leat leis an um, leis na 3 nos. Well go maith, ní raibh sé really nuair a amharcaim siar anois um, tá sort aiféala orm gur phioc mé an ceann faoi na glasraí mar Tá mise go maith ag ithe torthaí is glasraí cibé. Bhí an ceart agam really rud éigin eile a phiocadh. So ní raibh fadhb ar bith leis an gceann sin. Bhí dúshlán anois leis an aclaíocht a dhéanamh achan lá mar de ghnáth dhéanfainn b'fhéidir 2 lá agus ansin b'fhéidir go mbeadh rest day nó dhó agam and you know éirim sort leisciúil agus ansin ní dhéanaim iad don chuid eile den tseachtain. So bhí dúshlán ansin agus bhí tá mé ag léamh leabhar faoi láthair nach bhfuil mé ag iarraidh bheith ag léamh. ach mar gheall ar go bhfuil mé mar chuid de chlub léitheoireachta, caithfidh mé an flippin leabhar seo a léamh roimh dheireadh na míosa. So, sé iontach cabhrach domh mar chuir sé brú orm ag just an stuff seo a dhéanamh. Sin an Thursday Murder Club, nach b'é? Yeah, just ní maith, ní, ní oireann sé domh, ní sin mo sort, mo sort leabhar le bheith fírinneach. B'fhearr liom fantasy. Fantasy. Um, ní bheidh mise maith i do club so. Um, yeah. Well tá ag éirí go maith liom, cos thig leat a fheiceáil anois go bhfuil leicne plucaí dearga orm anocht, so sin mar gheall ar go bhfuil mé díreach i ndiaidh mo workout a dhéanamh, so mm. tá mé déanamh all right. Déanamh all right now. Agus James, tusa ag smaoitiú ar a dhéanamh nach bhfuil? Ar bhfuil tú cineál leith agus leith? Cad a ndéanfá? Dá raibh tú chun é a dhéanamh, cad a ndéanfá? Níl 's a'm, like, well, níl mé really in ann aclaíocht um, a rá because tá mé already ar mo 12th day in a row ag déanamh session eicínt, so um, yeah, but like, I don't know, just literally ar mo, ar mo, ar mo Apple Watch orm chuile lá, oh, it's just another streak, like, so mar sin a choinneáil suas. Um, but yeah, ach, like, tá, So go bhfuil mé a dhéanamh anyways but just ní dúirt mé mé tá mé ag coinneáil suas na nósanna a bhí agam ó um, New Year's anyways, like journaláil agus léamh cúpla leathanach chuile oíche so um, tá mé cineál okay leis sin like basically go gcaithfinn sin suas nuair cinn like but um, bheadh mé struggling le cuimhneamh ar an tríú ceann cos cos le Áine like ag ithe glasraí agus um, agus an uh, fruit um, tá mé sách maith aige like, you know, I'd say go b'in just ceann dhuit now Hugh, in fairness. Uh, Is cosúil le food, food dudes a dhéanamh. Cuimhin leat sin ón mbunscoil? Oh my God, whoa, what a throwback. I'd say go raibh go raibh sin ina nightmare duit Hugh. I'm like, no, imigh, imigh! Caitheamh amach sa leithreas sa scoil like, No. "Ah, yucky. Uh, oh, ooh, never. Um, Cad é fútsa Hugh? Oh, Ar ghlac tusa páirt ann go fóill? Níor ghlac, and I suppose dá raibh mé chun é a dhéanamh níl ach like, you know, it's pretty obvious cad iad na cinn a ndéanfainn, um, like aclaíocht a dhéanamh ag ithe níos folláine agus um, I suppose like, ní, like bhí mé ag léamh an tseachtain seo thart, but bhí sin mar gheall go raibh Covid orm, like bhí mé, you know, ní raibh mórán eile le déanamh agam. Um, but tá an méid sin leabharthaí ar mo liosta. An bhfuil Goodreads agaibh, actually? Tá 's agat an suíomh sin Goodreads? It's like cuntas. It's basically cosúil le um, like review like de leabharthaí whatever, but thig leat trackáil cá mhéad leabharthaí tá léite agat like i rith na bliana. Um, agus thig leat like, you know, star rating a thabhairt daofa. Agus um, so tá an like an liosta iomlán atá agam atá istigh i mo i mo bookshelf ar mo chúl, tá siad uilig ar mo Goodreads so thig liom like ticeáil fríd agus mé ag léamh fríd iad ar fad. Um, so caithfidh mé sin a úsáid níos mó. Bhí like chuir mé tús leis anuraidh and then níor rinne mé mórán leis but um, I think caithfidh mé léamh níos mó cos I suppose tá céim agam agus ní úsáidfidh mé rómhinic. Actually, do you know, tá 's agam cad é an tríú rud a dhéanfainn in áit an léamh. Déanfainn níos mó um, scríbhneoireacht cruthaitheach because is breá liom é but ní dhéanaim é rómhinic. Um, so b'fhéidir watch this space, who knows. Ooh. Ba bhreá liom leabhar a scríobh genuinely sin like in the, sin like rud ba bhreá liom a dhéanamh. Yeah. Now i mBéarla nó i nGaeilge? I mBéarla ar an ndrochuair ar an ndrochuair. I know. I know. All right. Well, I mean, tá an céim agam sa Bhéarla, so. Yeah. Tá just tá just níos Speaking of Oh, sorry, coinneoir Tanya. Tá muid chomh wholesome leis na nósanna go bhfuil muid ag iarraidh a chleachtadh. Yeah. Go dtí an an phiocfaidh muid inge do 30 cinn duit, James? Huh? An tríú ceann dhomsa? Yeah, no, there's ní raibh tusa cinnte cén tríú cinn, an roghnóidh mise agus Áine duit anois seo, cad a ndéanfaidh tú? Okay, like, tá sibh ag goil ceann weird a thabhairt dom, like. Ní, James, ní dhéanfaidh sa sin, never! Anyway, James, go bhfé, cén cineál scileanna smidiú atá agat? I think déanfaidh tú cleachtadh ar é iomlán achan oíche. No, an ndéanann tú, an ndéanann tú yoga riamh? Um, bhíodh mé á dhéanamh, yeah, but um, tá mé stoptha agus uh, yeah, tá actually ranganna Pilates ag uh, tosaí ag an obair freisin, so tá orm uh, tosaí iad sin a dhéanamh because Oh, jazz. um, yeah, flexibility tá mé decent like, but yeah, sin rud éicint a bheadh mé in ann oibriú air, yeah. So tá tú ag rá liom go gcaithfidh mé beagán yoga a dhéanamh chuile oíche. But samhlaigh dá raibh tú ábalta déanamh an splits. Like I just think bheadh sin an cumhacht a bheadh agatsa dá raibh tú ábalta Ní hin rud éicint attractive a bheadh ann mise a fheiceáil ag déanamh na splits. No. Anois, no, hold on a second here. Áine, anois samhlaigh anois seo. Tá muid istigh in Áras na, well, tá sibhse in Áras na Gael. Istigh in Áras na Gael. Tá an disco ball ag casadh thart agus tá an solas ag gabháil and tá an ceol ag dul suas agus ag éirí suas ag éirí suas and then right at the drop tagann James death drop down sa lár ag déanamh na splits síos díreach ar an urlár. Bheadh an áit fiáin, bheadh sé just, bheadh sé dochreidte. I think gur féidir leat é a dhéanamh. I think gur sin rud nach gá domhsa a fheiceáil i mo shaol le bheith fírinneach. Thig leis sin a dhéanamh i seomra reachta s'aige féin. In fairness like dá dá mbeadh mé ag iarraidh instant ick a thabhairt go chuile bhean dó a bhéas a bhéas sa bpub an oíche sin. Déanfaidh mé, yeah. Oh my god. It's giving ick. Dúirt tusa Hugh go raibh tú ag iarraidh aclaíocht a dhéanamh. Tá smaoineamh agamsa, right? Oh god. So ba cheart dúinn vlog a dhéanamh an tSúré. Right. Lá ag an gym le Hugh. Speaking of cruthaitheachas rudaí. Oh my god. I think go mbeadh sé sin bheadh in ann podcast a dhéanamh ag um, ag an gym agus mise Hugh a chur um, Hugh It's free, free, free workout. Yeah. Bhuel, bheinnse go breá, dhéanfainnse rud ar bith, but sílim, dúirt mé seo cheana, sílim gur seo an pointe amháin ina mbeadh Hugh cantalach, go bhfeicfeadh muid cranky Hugh, like just rud éigin nach bhfuil sé ag iarraidh a dhéanamh ar chor ar bith. An bhfuil sé friggin brilliant though? Ní bheinn, so ní bheinn cantalach ach bheinn fucking wrecked. Bheinn absolutely scriosta agus bheinn fliuch báite leis an allas agus bheinn like go hiomlán scriosta. Ní bheinn cantalach, I'd just be like I need a snack box. I need a snack please. Ach sin mar celebration bheadh muid cead againn uilig dul ag Supermacs sin théis. Oh my god, yeah, absolutely. Mise ag titim as a Defeats the chéile. purpose. Ah, no. D'oibrigh tú amach na calories agus, you know, got the calories chur back isteach, like, so Supermacs will do that. It'll, it'll definitely do that. And It'll more. absolutely and more. Mar is ceart. So I think gurb in smaoineamh maith gur cheart cheart dúinn dul ag an gym agus um, feiceáil cén chraic a bheadh againn sin. Tell you what, chéad uair eile tá mise thíos i nGaillimh, glacfaidh mé liom na, na shorts agus na agus a, a, a geansaí peile agus uh, Mm. you know, agus bheidh mé beidh mé réidh le gabháil leat. Okay. Beidh ort snámh, tá mé ag iarraidh ort dul isteach snámh farraige a dhéanamh chomh maith. Oh yeah, absolutely. Is breá liom snámh, 100%. Absolutely. Yeah, fiú fiú mí Feabhra. Ah, well, you know, b'fhéidir ní bheidh mé thíos i Gaillimh le tamall beag, but you know. Uh, July 20th, yeah, yeah. Yeah, I'd say déarfainn gur oiread sin domhsa. I'd say go mbeadh sin ceart go leor domhsa. Um, so yeah, I'd say I think uh, beidh sin trí nós maith le déanamh mm. anois an seachtain seo. Um, agus ba bhreá linn a chloisteáil na, na nósanna eile atá ag daoine. Um, so thig leat. you know, teachtaireachtaí a chur chugainn. Um, do you know, do you know, agus seo like go hiomlán ionraice, corruair déanaim dearmad go bhfuil like éisteoirí againn, as in like déanaim dearmad nach é seo just Zoom chat a bhfuil againne and like tá bíonn just chomh ionraic le chéile that I'm just like yeah no fuck it yeah whatever blah blah and then déanaim dearmad go bhfuil like muid ag cur seo amach le daoine. Tá sé cosúil le therapy session, deirim sin i gcónaí faoin bpodchraoladh. Deirim rudaí nár shíl mé go ndéarfainn riamh go poiblí ar an bpodchraoladh seo. Ah, sure feck it. Ah, sure feck it. Sure, is cairde muid ar fad. Uilig. Achan duine atá ag éisteacht le seo is is cairde muid. Yeah. Más más éisteoir tú don seanslí then then is grá liom thú. That's it. Circle of friends. All around me, circle of friends. Ceol, James, come on. No. Thig leat a bheith cosúil le PT s'agamsa, James. An ndéanfá sin dar like dar a dtugadh tusa like plean domhsa? Oh, an ndéanann tú sin domhsa chomh maith, le do thoil? Well, hold on a second. This is all right. You're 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 doing okay. Like. Níl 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 an t-eolas agam atá ag James sílim. I, I don't know. Ní mór an eolas I just just go mise on is I do the things and that's it. do the things. I do the things. Yeah. You know, just kind of go with the flow, like, you know. Oh my God. So, Being modest. Would you stop? Would you stop with that? To be honest, like, ó dúirt mé an plean atá agam má sibh thuas ag an gym, tá mé actually cuimhneamh mar exercises absolutely uafásach. Brutal, yeah. yeah. You're you ag déanamh box jumps. Agus tú ag iarraidh mise a mharú, b'é sin rud ag iarraidh mise taom croí ag 25, is that what you want? Is that what you want from me? Cos tarlóidh sé. Mise agus sibhse istigh san hospital. Podcast beo as Otharlann na Gaillimhe. Well, an chéad trial eile b'fhéidir go mbeadh muid i foirgneamh difriúil, so tosóidh muid ag an gym, gabhfaidh muid ag an ospidéal. Sin beidh muid sa bialann. Yeah, oh my God, yeah, beidh sé sorted. An, an, tur, an turas mór do Ghaillimh. Yeah. Um, na Ceann amháin foirgnimh sa bpictiúrlann, ní bheidh cead aon caint, just soundtrack. It's, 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 it's just a, a copy like soundtrack do like Avatar 2 or whatever not like you know would you get cogarnaí leis Bhuel ag caint ar ar shláinte tá tá nuacht agat Hugh, nach bhfuil? Woo! Absolutely. Nuacht iontach. Nuacht an-an-mhaith. Duine ar bith seans gur bhfaca sibh é ar ar an gram ar an Luan, but uh, tá mo mháthair anois críochnaithe le treatment ailse s'aici, so tá sí all bhí sí ag bualadh an clog ansin ar an Luan and I like literally bhí mé tá mé obsessed leis an fís, tá mé like tá mé just bhí mé just ag amharc air arís is arís is arís cos is it just is it just pissing herself laughing basically agus ag agus ag bualadh an clog sí chomh gleoite. Um, Tá sí chomh cute. Tá sí chomh cute. Honestly, Dúirt mé roimh an pod seo, protect Mama Carr at all costs. At all costs. Forever and always. Mar cuimhin liom nuair bhí Hugh mar shiúl ag an mbus i mBaile Átha Cliath agus ghlaoigh Mama Carr ar Hugh agus I shit you not, t-aon rud a thuig mise ón nglaoch ná ah, but é James! And then, go, and then gáirí agus you know, bhí mé like, Hello, hello, hey. Agus just gáirí a bhí ann, agus gáirí, bhí sí full uirthi féin ag gáirí fúm agus ní raibh tada den t-am. It's cos gur chuala sí na scéaltaí ar fad fútsa, you know, I, I've, that would do I, it, that I, would haven't, do it. I haven't been too kind to you. Um, you know, Siúlaim isteach i do theach anois i Dún na nGall lá eicínt agus just casfaidh sí é, Oh, James an slut! Ní dhéarfadh Mamaí Carr sin riamh. No, do you know an ndéarfaidh sí, déarfaidh sí, oh James, tusa 26 babe. Cos d'inis mé sin daoithe an lá deireanach. Cos bhí muid ag caint faoi caint faoi tusa- faoi do bhreithlá and I was like, okay, I'm actually, I need to, she needs to know. Um, she needs to know. But um, yeah, like bhí, like so thosaigh sin i mí Meitheamh. um, deireadh mí Meitheamh go raibh muid i nuacht and it was just like like an an t-ádh a bhí uirthi because basically bhí sé just routine check-up agus just bhí sí like right mm. you know sílim go bhfuil ansin agus bhí sí like that's crazy like like mothaím chomh maith whatever and then. Bhí siad like, yeah, no, it was like a tiny speck. I think like an definition de um, oh, it's like early diagno early onset cancer ná like 10 millimetre sílim agus I think go bhfuair siad é ag like 4 nó 5 millimetre like bhí sé chomh gasta um, or bhí sé chomh luath um, buíochas le Dia. Um, so then bhí surgery aici, bhí sin aici faoi dhó agus ansin bhí an treatment sin aici anois agus anois tá sí réidh. So yeah, fucking hell, bhí sé bhí sé doiligh, not gonna lie. Uh, bliain doiligh a bhí ann, but um, but tá mé just chomh bródúil aisti and just what a woman like. What an absolute icon. Shout out, shout out Mama Carr, shout out Ra Slay. Slay. Absolutely, slay. absolutely slay. Sorry, caithfidh mé abair go raibh maith agat as na teachtaireachtaí ar fad a bhfuair mé ansin i rith na seachtaine, but just bhí ceann amháin ó um, ó let's just say a prominent internet comedian um, agus just dúirt sé an focal slay and that was that was enough for me. That was sin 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 an rud amháin a bhí mé It's giving slay. It was giving slay and honestly the, the slay was given. Um, but um, yeah, sin an fáth go raibh mé thíos i nGaillimh or just in case go raibh daoine like wondering cén fáth go raibh mé actually thíos i nGaillimh chomh. Ah, agus bhí sé ag breathnú ar tithe. Yeah. Ní raibh mé ag breathnú ar tithe. Bhí mé bhí mé breathnú mé ar teach Áine cos bhí mé ag stopadh ann agus uh, bhí mé istigh sa lodge fosta. Bhí tú thíos, bhí tú In fairness, bhí tú an-mhaith, bhí tú tús tacaíocht go dóthair, iontach, ach ag an am céanna, bhí tú scoutáil na mná i nGaillimh freisin, like, let's just be real. Bhí cúpla coinne a'd, so bhí tú... Ní raibh coinne agus bhí tú rá, no, like, you know what, Let's say yeah, you know, tá na tithe thart anseo go deas freisin, like, you know what, Is maith liomsa Gaillimh. Sin é. Cha raibh Dúirt tú sé sin, ní mise, ní mise dúirt sé, tusa dúirt sé Ní sin. mise dúirt sin. Ní mise dúirt sé. Tusa dúirt sé. Cha dúirt mise sin choíche, ní raibh mé ag déanamh scoutáil ar bith. Dúirt tusa. Ok, ní dúirt tú an píosa sin ach dúirt tú go maith leat Gaillimh. Ach, agus dúirt tú, ó, tá seomra saor ag dul a bheith ag James go luath. Dúirt tusa Yeah. sin liomsa an oíche faoi dheireadh. Dúirt mé sin. Yeah. Dúirt mé sin. Agus bhí mé istigh i do theach roimhe, James, bhí mé Yeah. istigh i do, bhí mé istigh. Agus actually An- d'fhan tú sa seomra sin. D'fhan mé sa seomra sin, tá an ceart Meant agat. to be. Yeah. Yeah. Achan seachtain, achan uile seachtain, tá siad- yous are, yous are gonna break me ag pointe éigin and then, ah, sin sin an phlean, sin an phlean Sin an atá agam, plan. though. Sin é. Yeah. Oh, yeah. Oh You're meant man, ní bheidh tú begging for your life ag an gym man. Oh my god, má bhogann Hugh go Gaillimh, he can link bheith na gym buddies. He was like, right, ní mé bogadh. Oh, oh, urchar an am. Oh, okay. No, Bhí muid uh, chomh gar, Áine, bhí muid Yeah, I chomh know. gar. Ní scriosadh. Níl mé chun bogadh anois. Look, caithfidh tú, you would need to promise something big. Mise anois to bogadh like le fiú é le gabháil go Gaillimh. Um, do you know? Muidne! Sin an cúis le bogadh go Gaillimh. Ah, but like, do you know. Agus stiúideo ionas go dtig linn taifead le chéile. No, ní thig liom ní thig liom feiceáil fáth ar bith eile le gabháil go Gaillimh. Um, do you know, ní thig liom, uh, you know, Ionas nach bhfaigheann Tá tú dhá fáth can- feiceáil. Oh! Boom! Beep, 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 beep. Le dul ar neart coinnithe. I, I swear to God. I swear, I, I swear to God. Um, but yeah, no, bhí sé, but bhí sin an fáth go raibh mé thíos i nGaillimh, bhí mé le thíos le mom, and um, but bhí sé, bhí sé actually all right. Um, agus tá sé rud éigin anois, I think, like, cha raibh fhios agam cá mhéad daoine a mbaineann sé leo go dtí gur, like, tharla sé go dtí mo dar, and I suppose sin an rud céanna le na, like, na fadhbanna sin ar fad is, like, ní fheiceann tú cá mhéad daoine a bhaineann sé leo go dtí go bhfuil tú, like, i lár an rud sin fosta. Um, but just na teachtaireachtaí a bhí mé ag fáil ó daoine, like, a chaill tuismitheoirí le hailse nó daoine a raibh sé ar like teaghlaigh s'acu nó máithreacha s'acu or whatever. Um, bhí sé just chomh deas le feiceáil cineál an neart sin. Ba bhreá liom rud a dhéanamh le haghaidh an carthanas sin anois. So seans go mbeidh like fundraiser nó rud éigin ag dul ar aghaidh gan mhoill. Who knows? Níl really plean agam go fóill but tá mé ag iarraidh rud éigin a dhéanamh le haghaidh Cancer Care West sin an áit a bhí sí ag stopadh so má tá tú ag éisteacht leis seo agus tú ag iarraidh cúpla pingin a chaitheamh i dtreo s'acu, mholfainn go mór iad cos bhí siad just dochreidte le mámaí. Na seans a laghad take on Cathair an Tuathail. Boom! Seans le take on. Carnaíocht. Yeah. Carnacht. Gun carnacht. Ceann West. Carrauntoohil. As ag an podchraoladh beo a dhéanamh ar bharr Carrauntoohil. Ar bharr Carrauntoohil? Oh my god. Like na leibhéil fuaime sin foirfe. Just an ghaoth ar fad is like. Atmosphere, atmosphere. James, I'm off the women. Sin rud amháin a chloisfeá. As an echo, macalla just. I'm off the women, women, the women, the women. I think má théim suas go barr Carrauntoohil go bhfuil cead a'm breathnú ar mná arís. Ní pilgrimage é. Domsa. Beidh sé do James má tá cead aige amharc ar mná arís nó má éiríonn sé chuig an barr. Samhlaigh é. Cleanse my soul. Cleanse my soul. Oh my god. Oh my god. But yeah, no, so just just nuacht maith hell. Do you know what I mean? So just Good news Friday. Yeah. Good News Friday. Great Is that News Friday. Great Yeah. News Friday nach b'shin Yeah. rud atá i gceist ann. So duine ar bith eile atá, you know, ag déileáil leis sin faoi láthair or whatever, leis an leis an fadhb sin i do theaghlach nó duine a bhí bainte or duine a bhí um, you know, affected faoi le hailse, you know, we see you agus tá súil go bhfuil sibh ceart go leor, go bhfuil na teaghlaigh ceart go leor. Um, cos is rud mór é um, d'achan duine. So Big love, big love. Seo, bhí seo eagrán iontach like lovey, nach raibh? Yeah. Yeah. We, we can be mo we can be sensitive. We can, we can be nice. Yeah, yeah. This is arís. Uh, nuair nuair nach bhfuil sibh ag roastáil, nuair nach bhfuil roastáil a chéile. Ní dhéanann muid We rómhinic é, roast but with love. We roast with love, like, with a caring kind of roast. How else do you roast? Sin an fáth amháin, look, Sé rud céanna ar mo thuismitheoirí faoin sicín, so yeah. Roast with Caithfidh love. tú grá a thabhairt don sicín. Look, Yeah. nuair, Okay, nuair, nuair, And you're the nuair- chick in our life, Hugh. I'm the chick. I get no chicks. Sin a, sin a, sin a, sin a vibe domsa. I get- Hear, hear, brother. Hear, hear. Look, nuair táimid ag magadh ar a chéile, nuair táimid ag magadh faoi James agus, you know, him being addicted to na mná agus nuair táimid ag magadh ar Áine agus fáth nach bhfuil, you know, fáinne ar, ar uh, mhéar s'aici go fóill. It's all out of a place of respect and love. Sin an rud amháin atá i gceist leis. Exactly. You know, and I just find so I was just felt brutally roasted like cúpla seachtain so I think it's all coming Le back to me now. grá. Le grá! Go hiomlán le grá. So like is grá muid is grá linn thú. Is grá is, is grá muid sibh né sorry. Mé tú sé sí sibh. Yeah. Muid. Yeah, ring which Muid. yeah, muid. Yeah, níl mé cinnte cé Is grá I don't know linn who- sibh. I don't know who's loving who anymore. Sure look. Ar an bpointe sin, ar an bpointe grá sin before sular scriosann muid an ná mhilleann muid é, you know, by saying something absolutely tapped. Because ní dhéanann nach go ndéanann muid sin de ghnáth, you know, tá muid iontach tá muid iontach professional. Oh my god, ar an bpointe sin go raibh míle maith agaibh as éisteacht leis an eagrán seo de na Seansálaithe más maith libh muid a leanstan ar na meáin shóisialta tá muid ar na Seansálaithe ar Twitter, na Seansálaithe ar Instagram agus na Seansálaithe ar YouTube agus ag feiceáil an fís seo dár gcuid aghaidheanna galánta agus mo gheansaí galánta agus mo damhsa galánta a rinne muid ag tús an eagráin. Agus thig leat an fís a fheiceáil ar Spotify fosta, so má tá tú ag éisteacht leis seo ar Spotify, just oscail an app agus thig leat feiceáil ár gcuid aghaidheanna galánta. But tá muid ar fáil ar iTunes agus ar Acast agus ar achan rud, Google Podcasts, aon áit a bhfaigheann tú do chuid podchraoltaí. Tá a fhios agat sin mar tá tú ag éisteacht linn anois. Má tá tú ag iarraidh Áine a aimsiú ar na meáin shóisialta, tá sí mar Áine Weir ar Instagram, Áine Weir ar Twitter agus Áine Weir ar TikTok. Má tá tú ag iarraidh James a aimsiú ar na meáin shóisialta, tá sé imithe, cos tá sé, he's off the, the women, so ná, ná bac ar aon teachtaireachtaí aige. Ná, ná bac. Níl mé ag iarraidh do chloisteáil, níl mé ag iarraidh do léamh. Ar Harvey. Just léamh mo leabhar agus that's it. Agus that's it. But má tá tú ag iarraidh stalk beag a thabhairt do James, thig leat é a aimsiú ar Flathartach ar Instagram, Flathartach ar Twitter agus Flathartach ar TikTok. Agus má tá tú ag iarraidh mé féin a aimsiú ar Instagram, tá mé mar Hugh Carr here ar Instagram, Hugh Carr here ar Twitter agus Hugh Carr here, or no, just gnách Hugh Carr ar TikTok. Oh my God, thar gur gur mhill mé é. I ndiaidh i ndiaidh bliain agus bliain agus 3 mhí thar a raibh mé mícheart. Um, bhfuil aon rud eile go gcaithfidh muid a phlugáil anois sular uh, sular téann muid linn? Gabhaigí isteach ar cuairt chuig James is mé féin Dé Céadaoin nuair atá muid istigh in Áras na nGael ó 6 a chlog go dtí leath i ndiaidh 7 is dóigh liom mar chuid de sort seoladh oifigiúil atá ar siúl ag Raidió Rí-Rá don stiúideo úr. Absolutely. Agus an stiúideo iontach deas. Is breá is breá yeah. We're, we're, yeah. we're, we're big fans. Uh, go háirithe mar go bhfuil pub díreach faoi. So tá muid just thuas ansin leis na piontaí. It's great. Uh, it's absolutely great. But yeah, bí cinnte go bhfuil sibh ansin agus thig leat bualadh leis uh, le meet and greet a dhéanamh. Más maith leat. Beidh James ag déanamh autographs. Autographs. Anois James, it's 8 by 10, sin an size na pictiúirí caithfidh tú priontáil amach. Caithfidh, I know, literally an thought process céanna. 8 by 10, James, sin sin an size de ghnáth do daoine atá, you know, to, to, uh, signáil pictiúirí, so déanaigí cinnte. Tá sé breis, is caithfidh daoine breis a íoc má tá siad ag iarraidh selfie a fháil le James. Oh, cinnte, absolutely. Yeah, yeah, yeah. Agus má, agus má tá tú ag iarraidh fís teachtaireacht a fháil ó James fosta, then it's níos mó, like, thig leat é a aimsiú ar Cameo agus, um, you know, is, is, is fiú é, because he puts a lot of Yeah, mar sin mórán. You're fucking hilarious. Sin an grá ar fad imithe. Grá scriosta. Níl aon grá fágtha sa pháirc. All right. Bainigí sult as an deireadh seachtaine agus beidh muid ag caint libh arís an tseachtain seo chugainn ach yeah, tchífidh muid seo muid an seanslí. Good luck! Slán! Slán.